Rohingya koum inore de asé repatriation goráibolla buliyóre beci bhumika aró lamba time laibo, yá 10 bosór ói giyói de no, bhumika aró ho bosór lage udo gorí zone kiyólla. Foila cúrur maze Bormar hálot hondilla só. Héçe de repatriation óiyore refugee ókkol zai fare de wokto ibá aijjó no óiye. Uikká dure no zo, Arkanor hálot só yá hondilla. Arkan Mog bagir hátor maze ehón, bagi ókkolor hátor maze. Zeçe din bor din maramari soler. Héçe Rohingya ókkol repatriation óiyore kengori táibo? Héçe adda asé duniyaiye safety security loiyore diba de durotto no. Buijjó né? Tóile Bangladece buzí faijje de duniyaiye de asé sibi sabi dóriyore Rohingya ókkolore repatriation goríbolla buli time laibo. Tóile lamba time lage dóile Rohingya refugee inore ei border hañsai zomai rakíle Bangladecolla nuksan, Bangladecor public olla nuksan, ar Rohingya koume din bor din de asé ze hálot ókkol tará nizere nize gorí aiyér, goru sólot dile ói zaibo goi, tóile itarare behétor uán buzi, yíantu lari, lariyore oinno mikká loi zaiyore IDP camp banadde mone zabe, IDP camp. Zendilla yar age military hókumote gorí aiccé, Rohingyare ekká homai raikké deikko, 1,40,000 foijjonto, endilla gorí Bangladecot IDP camp banaiyore, héçe Rohingyare border ottu dure loi zaiyore rakíbolla, itara bondobos step ibá loiye de. Hotá buijjó né? Yián ebbe clear. Yián clear, eçe hono cók suba nai. Bangladece buzí faijje, manúic inore, Rohingya ókkolore repatriation goríbolla lamba time laibo, lamba time fán zodi inore border hañsai rakí dóile, yá eddúr nuksan óiye Bangladecolla, hé, age ze aró beci nuksan óibo, sóore bore yiántu lari dure loi zaiyore tarare IDP camp banai eçe rakíbolla añgót. Buijjó né? Gom óiye, yá Rohingya ókkol aijjó moribo. Buijjó né? Min Aung Hlaing e sail de yián, kanun ibá. Rohingya koumore IDP camp banaiyore, ekká maze cúru goijjil. Abu Ammar Jununiye yián buzí fari lebo zilla Allar waste, eddúr duruttu zaiyore nizor koumolla buli, nizor koumor hátere, nizor din Islamor hátere, ibá eddúr duruttu aza, mane aramor zindigire cúri diyore, Abu Ammare, ei dukkór zindigi, koumor hátere, din Islamor hátere, ibá de asé, gulamittú azad goríbolla buli, héçe Arkanor zomine kodom rakíl de. Yián Rohingyar buzón maze no aiyé. Rohingyar buzón maze yián no aiyé. Ibá hórak goijjé de yián dekér de. Hálek hálek hórak goijjé no. Ibá yián bekkún deikké, dekí baade ibár cúkkor zindigire cúri di, ei dukkór zindigi yiánore koumor hátere, dinor hátere ibá goijjíl de. Baráli ibáre Allaye hefazot gorók. Ibáre ze durot asé Allaye hefazot gorók. Yar baade Rohingya koume ehón buzí faribó. IDP camp banaiyore 2012 maze Min Aung Hlaing e de asé cúru goijjé de ibá. Sobut aijjó uddú asé, 1,40,000 campor maze aijja foijjonto ítarar hono hotá uddú nai. Min Aung Hlaing e de asé gólai diyé de ibá. Mog bagi Arkanore kobza gorí baade uddú Mog bagi de asé aijjó manúic inore kessú gorí no goré. Hotá buijjó né? Baki asé de inoro ode ode camp banaiyore endilla gorí IDP camp gólaibolla saádde Mog bagi cúru goijjé. Mog maze no goilleyó Busidong maze tuáñra hóbor loiso. Furan farar maze uggwá Rohingya no raké. Fara hañsar loi zaiyore bekkúnor ekkán maze tal daikké de aijja foijjonto hóbor onora só. Añára er Busidong hísabe añára pakka gorí zani, fottí din hóbor loi. Bana buzón no faribá yián. Ódode Borma Moge yó kanun ódode ibá banai aiccé de ítara. Tóile Bangladece yó ehón buzí faijje, koum inore endilla gorí eri di rakíle Bangladecolla nuksan, deri gorí zodi raká foredde óile, repatriation hára gorí no faredde óile, yiántu lariyore oinno mikká loi zaiyore inore IDP camp banaiyore rakíbolla buli Bangladece ódode step ibá loiyé de moulovi sáb. Buijjó né? Ebar Rohingya koumor ki hoó foredde? Apni hoiccé hob moribo, hoó foredde. Hob ebela moribo. Buijjó né? Oboido goríbolla, oboido bebsa goríbolla mouka faibo yá. Buijjó né? Mouka faibo yá. Dekíba, incáallah, biiznillah, Allaye hefazot gorók. Rohingya koum ehón óile kom se kom buzón maze aiyé no óibo. Nizor azadilla, nizor decor azadilla kiyal goré no óibo. Nizor koumor azadilla ehón óile kiyal goré no óibo. Lekin yá dinottú dine tari zaibo diya. Yá dinottú dine tari zaibo, neeli guli no faribá. Neeli guli no faribá. Endilla IDP camp zodi sira gorí banadde óile Bangladece, Bangladecor fulice zodi inore kontrol gorí no faredde óile, duniyair torfóttu, kúla damagar torfóttu inore de asé kontrol goríbolla, special inore de asé fous dit fare. Iín dile neeli guli no faribó, Bangladecot to ricwot kere eri der, baár mikká zaibo illa. Lekin kúla damagar torfóttu zodi inore safety security endilla IDP camp banaiyore, mane, kontrol gorí rakíbolla dedde óile, uggwá fiñára uddá campor tole no dibo. Toi Rohingyara hom moribo, buijjó né? Te ziyán báfilam, yián ya óiye diya. Baade yó Rohingya koumore Allaye hefazot gorók. Allaye buzíbolla toufik douk, nizor hókolla buli báfa sinta goríbolla, nizor azadir, koumor azadir lla buli báfa sinta goríbolla Allaye Rohingyare, mane buz douk, demak douk. Bangladece zodi héndilla Alek zagar maze endilla Rohingyalla alek goríyore ziyólhána IDP camp banadde óile, Rohingya koumore refugee ókkolore zodi héçe rakédde óile, bana sirif Bangladecor Rohingya refugee ín no. Oinno oinno zagar maze, Malaysiar maze asé, endilla Pakistanot asé, endilla Saudi Arabot asé, endilla oinno oinno mikká asé de Rohingya, éçe yó de refugee. Éçe Rohingya ókkole azadi kiyal goijjé, éçe azadi no, éçe yó de refugee, éçe ar hókumote elan goijjé hotá ín. Añí enne galfára hoóidde no, añí yar age ín hóbor ín bekkún fúinni. Pakistanor hóbor fúinni, ede añára dec zenar maze táki yíanor hóbor fúinni, Malaysia de dehór, onora sogor uore Malaysia fottí din hóbor uçér. Ítara Rohingya koumore aijja ehón faille ehón nelai diba laibo. Buijjó né? Tóile bana sirif Bangladecor maze asé de Rohingya refugee no. Oinno oinno decor maze asé de Rohingya refugee dol hín uddá de bekkún hoçé dibo? Rohingyar Bangladecor ziba IDP camp embela hoór héçe dibolla. Héçe dibo, dibolla no, ítara héçe dibolla, ítara Bangladec loiyóre ín dase plan program gorí uddá félaiye, Allah mor kiyale. Ín bekkún Bangladece mor kiyale Rohingya ze dece decor maze asé, héçe héçe ín dase tará uggwá mocuwara gorí bade, kúla tamaka torfóttu mocuwara gorí bade, step ibá loiyé de, en buzóm mui. Ar kúla tamaka loiyóre dase yián mocuwara no goilleyó, age zaiyóre mocuwara gorí yián hámaká goríbo, take bana sirif Bangladecor maze no Rohingya, oinno oinno decor maze yó Rohingya zodi endilla golot ham gorédde óile bekkún no óileyó, golot ham gorédde óile ítarare dóri Bangladecor maze sófor gorai di, ódode IDP camp maze golai dibo, wokto ibá bere dhaki dure no, ebbe hase. Endilla gorí fare. Uçá alo no are de gurure yó baccá hoó. Uánttu Mog bagile tablet besa kina gorí hoggúa átiyar zuraiyóre. Hoddin aní kene Borma loi lorai gorí reng hobi, kene Mog loi lorai gorí reng hobi. Eto dhoilla munafiki goríyore ya ahérottú enne ke uçó. Tor báiyore, tor zoriya, tor fatiye maijje deri. Bake no bonos, tor báiyore mari diyo ne. Ar sulloi dabai besa kina goijjos, tiañ loi no bonos, bake no bonos. Tor bái uwa to bála manúic. Ken bála manúic de. Allah tare bála nosib goijje de, hétolla de asé Allar góror oli ziyarot gorí faijje. Tui bolod gurur fua, bolod guru, in ki hoó de, etodin baade uçó guru sudar fua, guru suda. Ó haiwanor nosol uçá. Mog loi lorai gorór bóle hoór, éçe gossí na. Kiyamot ke fun maramari gorór uçá. Mozulum maincóre uçá. Biyakkol. Ó begairot uçá, behaya becorom uçá. Kombokto nalaikor fua uçá. Tui óde óde Arusur fallo kutta na. Arusur funda fua malla tui. Eçe Asudir fuain lidar buli hoi, hoddin nam diba, hosbir fuain ekkol, koumore zulum goriba. Omagir fuain mozulumor dua, Allar hañse lagile ebbar zoli zaiba goi. Buijjó né, manúic endilla dukkót, sairette terfalor tole en goromor mazé, en ocántir mazé manúic asé de eçe. Kiyólla zulum gorór maincóre? Kiyólla gór furai dewór? Kiyólla de asé maincóre mari mari thiañ lor, zulum gorór, hoba thiañ for? Edún WBC tablet bisi Mog bagittú thiañ loi Bangladecor hókumotor hábor tuáñrar bonor naki ekkolore. Mog bagi de tuáñrar mouwa, tuáñrar maar bái to, tuáñrar maar bái tuloiyóre ya tuáñrar bonor naki ekkolore hábor Bangladecor APBn pulicore adde. BGB re hábor. Háya corom nai. Ó koum ekkol, edún manúic asó. Endilla ken begairot, kembor mazé gairotor hañsa uñsa de nai fa Allah. Gairot asé hoçé, naf doijjar fukkule bekkún félai diyóre, bácaiyóre aigiyói goi dinoni. Yar ebbar noiya gorí gairot gorí soóna begairot ekkol. Ín maitto aiyé de 10 zon 20 zon aiyé de éçe 10 lak manúic asó de éçe. Keéngorí tuáñrar gór furai di zagói, mari zagói? Kiyólla? Begairot de hétolla. Ó begairot ekkol honódin azadi no faiba. Honódin cánti no faiba, nizoré nize zodi no bodoló de halotor mazé. Buijjó né, kembot asó de manúic ekkol, alem ulama ekkol, tura to ar besa kina óiya ekkol. Moloi namor mazé ziíne bebca gorór, híin to ar besa kina óiya ekkol. Allaye tuáñrare zindigi ma kamiyab no goríbou. Tuáñrar kolobor mazé laanotor moór foijjé malla. Há? Tuáñra bála hotá no fúnor falla. Tuáñra bála hotá no fúnor falla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل. Allaye tuáñrare bála Kolbor mazé honó kessú no dekór, suke no dekór, hane no fúnor. Zeén niki januaror dóilla ói giyói. أولئك كالأنعام بل هم أضل. Ó Allah, endilla kena bassa? Kuñuror dóilla ói giyói. أولئك كالأنعام بل هم أضل. Bol januaror dóilla ói giyói. Háiwanor sifot ói giyói. Allaye tuáñrare nizor nize no bodolot dóile honódin cánti no faiba. Refugee mazé zedún bái bondú ókkol asó, bekkíline ziyán bála, híanoré saiyóre, híkka tuwajju diyóre, hoóñtte botonot zai fariyúm de, ham yían gorógoi. Allaye tuáñra bekkúnore hefazot gorók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.